Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari SDN 02 Tariak yang mewakili Kecamatan Sungai Pua. Oh, iya. Angku Datuak Yus Prapatiah baizin ambo manyambah. Tuan Sutan Pindi sambah ambo tibokan kapado Tuan. Kapado Allah mantahlah. Diangkek tangan nan duo, disusun jari nan sapuluah. Ampun dimintak ka nan satu, rida jo maaf ka nan rapek. Kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, tiang adaik sandi aluan, payuang panji marawa basa, usik jalo tampunan ikan, lauik aka gudang bincaro. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito, duduak dalam kabanaran, bapantang bakato duo. Saibaraik kayu gadang manangah koto, jolak-jolai tampunan angin, uriknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda. Daunnyo bakeh balinduang, bakeh bataduah kaujanan, bakeh balinduang kapanasan. Di sinan mananti balapeh arak, tampek urang kayo bacanda gurau, tampek si bansaik ibo ati, tampek si budak bamain tindih, bakeh pandeka bamain padang. Karapatan guru-guru tu tuanku suluah bendang nagari. Cadiak pandai, pandai mananai malatakkan, pandai maukua manyangkokan. Nan manantukan sah jo bata, sarato sunaik jo paralu, nan manyuruah babuek baiak, malarang jo mungkar, nan manjalehkan jalan ka sarugo, manutuik pintu narako. Karapatan anik dunsanak nan bagala Tuan Sutan jo Pangeran, cadiak pandai dalam nagari, pandai mananai malatakkan, pandai maukua manyangkokan. Capek kaki baringan tangan, capek kaki indak manaruang, ringan tangan indak bainai, elok muluik indak padahan. Sado nan adia tangah rumah, kok indak tarangkek tasusun jari, kok indak tasabuik tabilang gala, jo sambah sajo ambo muliakan. Sungguahpun di ambo tarabiah jo sambah, nan pai alah jo mupakaik, nan tingga jo rundiangan, jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kumbalikan sambah pado Tuan Sutan Palinggi. Mano Tuan? Lai mitahlah. Basabab Tuan dituntuik dipahami ilmu kapidoman. Di dalam mungkin jo patuik nyato baalua tujuan. Camin taruih di lago tubuah, kalau babungka ka naraco. Jikok basiang tampek nan tumbuah, jikok mambilang di nan ado. Tagah dek maleh saagamo, mikuik sunnah kato Nabi. Elok tampian dek nan mudo, nan tumbuah samo disiangi. Alah nan tumbuah iko kini, lah bedakan jamba di lapiak, barisi aia sacukuiknyo. Unjuak nan samo diambiak, bari nan samo tarimo. Khilaf-khilafat sifat hamba, yang kadim nan sifat Tuhan. Lah elok sauah kito bungka, jan lamo tapasah di kalangan. Disuruah pulo kato Nabi, utang di kito makaikan. Walau tadanga azan babunyi, hidangan dahulu sagirokan. Kato dibari balamaik, tembak dibari basasaran, supayo tuah nak salamaik, tolong di Tuan dipatenggangkan. Kapado Tuan Sutan Palinggi, ambo kumbalikan sambah pado Tuan. Mano Tuan? Sampai dah Tuan. Sakiro-kiro alah. Sungguahpun Tuan nan disambah, karapatan jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Sado nan hadia di tangah rumah, tampek ambo maantakan sambah. Karapatan guru-guru jo tuanku, tampek ambo manibokan salam. Jikok indak tarangkek tasusun jari, indak tasabuik tabilang tuah, ataupun taratok tabilang gala, jo sambah sajo ambo muliakan. Sungguahpun di ambo tarabiah jo sambah, pai nan alah jo mupakaik, tingga nan lai jo rundiangan. Jo sialek nan satampuah, lalu sabondong suruik. Di ambo tarabiah jo sambah, manjawab parintah Tuan, kumbali sambah pado Tuan. Pado Allah mitahlah. Sabab ambo dek Tuan tuntuik paham ilmu kapidoman. Di dalam mungkin jo patuik nyato baalua batujuan. Camin taruih di lago tubuah, kalau babungka ka naraco. Jikok basiang tampek nan tumbuah, jikok mambilang di nan ado. Tagah dek maleh saagamo, mikuik sunnah kato Nabi. Elok tampian dek nan mudo, nan tumbuah samo disiangi. Alah nan tumbuah iko kini, lah baedakan jamba di lapiak, barisi aia sacukuiknyo. Unjuak nak samo kito ambiak, bari nak samo ditarimo. Khilaf-khilafat sifat ambo, nan kadim hanyo sifat Tuan. Lah elok sauah kito bungka, jan lamo tapasah di kalangan. Disuruah pulo kato Nabi, utang di kito mamakaikan. Walau tadanga azan babunyi, hidangan dahulu sagirokan. Kato dibari balamaik, tembak dibari basasaran. Supayo tuah nak salamaik, tolong dek ambo dipatenggangkan. Kan baitu bana parintah Tuan? Iyo bana. Panitahan Tuan lah dalam bari jo balabeh, dalam ambiak nan bapakai. Tapi samantang pun baitu, supayo rantak nak saragam, ambo bawo kato jo mupakaik, mananti Tuan dalam rundiangan. Dek ka banamo dalam adaik. Tuan Sutan Palinggi, alah nan manjadi buah panitahan di Tuan, ambo simakkan di awal kalam. Supayo rantak nak saragam, sato jo turap nak jalan. Tuan ka mambawo baiyo bakato, bamulah jo mupakaik. Dek ka banamo dalam adaik, kan baitu bana panitahan Tuan? Iyo bana. Pisang tambatu siriah batu, jantuang disasok ramo-ramo. Kok lai kandak kami ka balaku, usah digantuang lamo-lamo. Kumbalikan sambah pado Tuan. Mupakaik, Tuan. Mananti ambo. Ba jawab Angku Datuak Yus Prapatiah. Tuan Sutan Menak kumbali sambah pado Tuan. Pado Allah mintak. Sambah jo titah tinggi danjuang gadang damba dahulu kato. Basitinah kudian sambah basicapek kumbali sambah pado Tuan. Pado Allah mintak. Di awal kalam Tuan mananti dalam panitahan ambo mambaok bajalan bamula bakato baiyo kabake si alek nan satampuah lalu sabondong suluik. Nan manjadi jawab di si alek satantangan nasi nan ka dimakan, aia nan ka diminum. Batu sangka jo bakaruyuang, cukuik katigo saruaso. Bamulo Tuan di pangka miriang kami sampai ka ujuang, samo makan kito basamo. Kumbali sambah pado Tuan. Tuan Sutan Paridi lah sampai, Tuan. Bilang lah sakiro-kiro. Sambah jo titah tinggi danjuang bamba gadang. Dahulu kato basitinah kudian sambah basicapek. Kumbalikan sambah pado Tuan. Pado Allah mintaklah. Di awal kalam ambo mananti jo panitahan Tuan. Tuan ka mambaok baiyo bakato bamulanyo mupakaik. Kabake si alek nan satampuah lalu sabondong masuruik. Nan manjadi jawab di si alek satantangan juadah nan ka tangah. Di ari nan kini ko pintak buliah kandak balaku. Batu sangka jo pagaruyuang cukuik katigo saruaso. Bamulolah kami di pangka miriang Tuan di ujuang. Samo makan kito basamo kan baitu bana panitahan Tuan. Iyo bana. Jariau kayu nyo lampai, kok balah usah disibia, kok patah ganti jo basi. Maimbau ambo lah sampai, bakandak buliah masonyo kito ka baranti. Nak duo pantun sairiang, si Amaik Sutan Batuah manjinjing sangka katitiran. Tuan panek ambo lah payah, lah rancak ento barantian, lai ka banamolah adat. Mamanih di pandakian, di sakah nak urang bagubalo, saramanih kito antikan, lain kali urang pulo, alah elok.